Паян Александр Пушкинӑн ҫуралнӑ кунӗнче Шупашкарта Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх поэзийӗн «Атӑл асамачӗ» фестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл 2 куна тӑсӑлать. Тӗрлӗ курав, ӑсталӑх класӗсем, семинар, фестиваль программи питӗ анлӑ. Унта манӑн ӗҫтешсем те ҫитсе килчӗҫ. Пушкӑртран пуҫласа Аҫтӑрхан таранах килсе ҫитнӗ фестивале. Паллӑ сӑвӑҫсем те, тин ҫеҫ алла ручка тытнисем те пур. Вӗсене пурне те йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалама юратни пӗрлештерет. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут фестивале йӗркелекенсем пуян программа хатӗрленӗ. Мускаври «Стихи» издательство тата Тольятти хулинчи «Графит» литература альманахне кӑларакансем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарӗҫ. Тепӗр лапамра пушкӑрт ҫыравҫи, сатирик, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ Марсель Салимов вулакансене хӑйӗн пултарулӑх тӗнчине илсе ҫитерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та тӗлпулу иртӗ. Юрий Москалев бард, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ хӑйӗн ҫӗнӗ кӗнекипе паллаштарӗ. Вулавӑш ертӳҫисен курсне 3 кунлӑха Комсомольски районӗнчен килнӗ Инна Ядрова ку фестивале хутшӑнмасӑр иртейменнине калать. Вӑл поэзи фестивалӗн пӗлтерӗшӗ пысӑккине, ҫак уяв сӑвӑҫсене пӗрлештернине, туслаштарнине, пӗр-пӗрне ҫыхӑнтарнине палӑртать. Хам валли эпӗ пӗтӗмлетӳ турӑм. Ҫакӑ фестивале эпир, ҫакӑн евӗрлӗ фестивале район шайӗнче те ирттерме пултаратпӑр. Пирӗн акӑ Комсомольски районӗнче тӗрлӗ енлӗ халӑх пурӑнать, вырӑс, чӑваш, тутар халӑхӗсем. Эпир ҫак хамӑр Комсомольски районӗнчен тухнӑ писатель-поэтсене пӗрле пуҫтарса ҫак тӗрлӗ наци чӗлхипе ҫырнӑ поэтсене пуҫтарса хамӑр енче эпир фестиваль ирттерме пултаратпӑр тесе шухӑшлатпӑр. Каҫал тӑрӑхӗнче вара чӑн та сӑмах ӑстисем нумай. Вӗсенчен пӗри Валерий Туркай шӑпах ҫак фестивале ертсе пычӗ. Ача-пӑча валли сӑвӑсем ҫыракан Светлана Гордеевӑна хамӑр патра ҫеҫ мар, республика тулашӗнче пӗлеҫҫӗ. Саранск хулинчи Татьяна Макшанова фестивале унӑн сӑввисене ирҫелле куҫарса килнӗ. Кода лембелгадсь тундось, вирьга минь ютынек, тосо однэ пешкс чувтось нолдась пилекс кинеть. Татьяна Макшанова ирҫе чӗлхипе уйӑхсерен тухса тӑракан «Чилисема» журналта ӗҫлет. Унта ача-пӑча валли сӑвӑсем пичетлеҫҫӗ. В прошлом году мы печатали Пӗлтӗр эпир журналта Ҫӗнӗ Шупашкарти Алевтина Крачковӑн ача-пӑча сӑввисене куҫартӑмӑр. Кӑҫал эпир ҫывӑх вӑхӑтра Светлана Гордеевӑн сӑввисене хӑйӗн ӳкерчӗкӗсемпех пичетлесе кӑларатпӑр. Тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан сӑвӑҫсен фестивалӗ 2 куна тӑсӑлать. Нумай тӑрӑхран килнӗ сӑмах ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Пулас тата профессионал куҫаракансем валли наци литератури вырӑсла семинар иртӗ. Пирӗн экспертсем Питӗр хулинчен килсе ҫитнӗ ӑсчахсем, вӗсем чӗлхеҫӗсем, куҫаруҫӑсем, пире, куҫаракансене, чӑвашла илемлӗ литературӑна чӑвашларан вырӑсла тӗрӗс куҫарма вӗрентӗҫ. Паян таврана каҫсемӗ ҫапсан Пушкин ҫуралнӑ кунне палӑртса Александр Сергеевичӑн сӑввисене тӗрлӗ чӗлхепе вулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков, Борис Андреев.